Khanduli achomangatum ahoya lampen langkiroya rarapan kapasik sagdam. Judangamen pen MSc Richard Togbi Ratchari Kapatupon Pusi INC candidate Roton Inti Karbopon. EM Lunsing Terona Hinpen MSc Dorsing Ronghangapan Kepahaidun Vegjia Panpura vote ke hangpidam. Nangletum hiti ka helopen kedam ningka saksak doma. Do posita matha ikre humre ignon nangletum adung het kedo Pangcho Enterprise. Nangletum ladak lomekji lake electronic goods, gift item, food item, cosmetic, water filter, sport and school item. Lasi humri non MS Pangcho Enterprises, Jirsong Asong Road, Rongkhela, Dipu. Adap gangsang lapen adap kimia kardom bangpu bangpi do ana phansetami nili sami juli bepia hinpen kardom nang pajiriklo kardom nonarjik senang birtang tonpen West Karbi Anglong pen Meghalaya ahoy along le phuthak nonpu anta Karbi Anglong Autonomous Council kachari team Karbi Anglong atum kithir thep kaching ki chathan kabedera jok e phoi that day phoini that day aphong langkeroi araraphan padoso jon pinlo Aho piniarni tim Karbi Anglong langkeroya ratumaphan komantulo ke langdampo mantulo ahoy kedo langkeroya raphan tim Karbi Anglong atum kanghon kangjinso kidopo kedam tang Congress kachari bomatum doan achoy cheladun phitsi BJP asong mate kachelara songalong ludun pen tim Karbi Anglong nang manlo Tim Karbi Anglong ke Japon Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang ahin pen mai thayalong kaning Japon atengke Karbi Anglong along le chujengba jiranta bang aphai pithek thep bose ning Japon verlo Bonta pinirni Meghalaya hin pen kilometer ke thom sose West Karbi Anglong along le nang cherai terapita bangso alam ning Japon jilangma Lason si pinili thota bang suri sose khandulia chomangatum langkeroya long bang paksi rarapan kapasiksa dothulilo langkeroya raratum theng lang kacho endam jiaphan anta chomangatum kapasiksa penajok akisung chechak nang koklo komantulo tim Karbi Anglong kachariatum langkeroya rarapan kisung pen nang kapajok popusi langkeroya raratum pen ning jepon renti Bangso ahut aning kipung araratum kaning Japon atengke Karbi Anglong Autonomous Council along ASDC asong kachari boma huda bangke langkeroya hawaralong thengpi thengprangta dupik khangjang setan non BJP kachare huda bangke thangta nang kacharai kom avi Tim Karbi Anglong ake jahatung mate MSc Rina terang pike nituma phan nangke pathera banglo pusi raratum ning Japon ASDC arni ke labang sahawaralong ke thengpi thengprang hajat nang cerai thenang I thailo sita menon piniar ni non biji piar ni bangke nili tuma phala pusona sin thang natawe la pen nili tuma phan piniar ni bordar pura nili tuma phan ke jang ri sumarason thang nat askin dawe la pen thang nat nili tuma phala kang hon litum theklong le nili tum sor lo tum piniar ni sung pikason sing litum do ko sala nili tum la bang song bong litum ke do ke thak ko sala litum nang litum ki the ki dinga tum phan konsil sor phan nili tum nona por nang chuning rilo nili tum phan ke rap nili tum phan ki pija phan nang litum phan ya long nili tum phan ke lang nang ya bangke rina tirang pelo wang sa me nili tum phan sanglin pho na nili tum hanai pi ke chong hoi po sanglin pho na ke hajira chu du na teng litum phan thang ta kawe nilitum na chung dun paweng paweng na do yu sitin mahang chiti hop nilitum na chung dun nilitum tharak be me an ong pik yu sitin jisubya ke the chi one set pelo nilitum phan la pusona I claim nang po apot la non ki wang yan kan bang pike wang nang ne nilitum phan nang ka pathera khala sor ni ta nang lidum laso along le chojor det lopu nang thandak non nilitum ta doaling dopo damaling dampuputa ning Japon thu dong se la bang so war jong se nang tum Karbi Anglong ga le lo bani tum Meghalaya phan chu yor det lo pote nang thandak no
nang thandak non la piniar ni pen ke ne tunta doling dopo la pen damling dampo em rupsing zero nang isat tante pulis nang dipo nang tuma phanang ke raya bang nang dipo mina dik pen ke nang lipo nang litum thang nap ta matha nang lelo la pen la bang so sarok atuwarta nang litum phanang pichin po askin nang lipo la hai hel nang litum hanang ki Langkeroy araratum akisunga bangke nilitum ki phoatum si chichini long. AC agaria long ki dopen nangkamatha kavia joksi pini nilitum lapo anakisung chechak nangkok loputa aning ki pungararatum pen ning jepon. Napakdang lulot nanti ang tumampang tanang big mendet po siya rin siya pulo. Laan sini cuman la cinela sekar biang longa kete gidin jum kuson se kamatama la solong de yar de loma mate la kar biang longa litar lo butong ni tumanay pulo ma mami kriya lo butong kar langkara saran puima la sodi mang ni sining tungduk. Kacumang di mungkin ni subang ni tu mikliar lo pusi nang tum ke mikliar lo pus nang pudak lo bepen sini tu ma hem kubian senang rai lo hapu ciram plaga lo pangar sunang rai lo rongbong pen ke la purong bong penat parai kali ni sunang rai lo an ke ni tum ke kuna lo dopo hem nak pus ni tu nang pulo ini bang pulo ala bang tak kai nu dak tum sigi wang lo pote ini bang wang lo alam beong lo cupet tena ini banyak tuya ya bang pire pop tenang pulo ni tum han bini no pak bang anu pakai gerang si se bang api ki ding lo api ki thi son ban veo bang aki ding se wan ho ni tum kar bi tum lang tha don tan tu rong si ben wang ta ini tan pak we theni ga dak thengi tum sine no pak du chonar Karbiang long alongle adui ahoy chelangle Karbiang long alongle pavir via bangke tim Karbiang long ari dengsi dolo lasi mai thaya long ningje chotchera ahoy long kithir theba mon sampado pona sonte long ri long pat pen danglo ahoy ki dwara ratuma phanta aning ing samponji lang hem pipen bir sing tiso Karbiang long live Dola Mara Rong Marjong Cultural Complex along Dwarbaguri Mondal Congress atum patirpi ponsi Lakha Kret Roxy Bokajan LAC Congress pen kachatoy duna bangphu EM barim rotoning tiaphan kangthum karni padopon MLA election nangkate bokbo manjok kaprek rachare asongatum methang ningka chethya candidate atuma phan kedeng karchu lapen kapahai pon bekja phan pura dode sangsi vote ke hangamai pachethang pon bomlo lason thak si bogajan assembly constituency congress pen kachadoi dona bangphu EM barim roton india phanta dolamara along dwarbaguri mondal congress committee atum kangthum karni paduponsi vote ke hangpiamai padupon Dwarbaguri Mondal Congress Committee Amaipu, Rensing Teron Pen Kachaphaimpu, Kedeng Karcho Amayalong, Bokajan Assembly Youth Congress Amaipi, Junmoni Teronpi, Kaninjia Tenke, Congress Jongsi, Dispura Long, Chariang Hoi, Long Lote, CAA Pavidetpo, Sarbi Malatumaphan, Achiklo John Wang, Tangka Surihini, Chokamar Anghoi Lapen, Sakevia Kheaphan, Arnivang, Kangdat Anam, Paro Ketomra, Droxy Kebra Po, PG Kusi, Lamthi, Jaipon. Halapu candidate Roton India Hin Pendami BJP atum ke claim ke dam ke chok chia saya phuthak karbok padukonsi kohora pen deithor an kachelenga dak kum trok RCC dolong pipotsi non anta patang contact headed lo lapen jutanga men pen pipotsi MEC Richard Togbi Ratchari pathurong lopusi karju padopor Pini nalibhan candidate welcome melo la pana munnu kachetong ba jong nalila bang so election assembly election kachepate ke hai dinjan ring doma Lake rada tum already paklang tang lo la penkha ye karon isivet BJP ya sarkar kado kabe itu lam ke chakan stame lake isi ki pacho bayala jumla la perlang tum ke rada phan jitu kado kabe kenang ne hormu jineka farmers bill haisi kenang ne hormu si anghu ki jok bor ida da jitu sarkar la pe BJP ya sarkar bang theglong lo la bang ki du kelak khitio ka tum phan kali lake ekmatro ambani andani lake multi millionaires jitu billionaires atum party lake Bokajan lang nomat karbia candidates bang plido la bang somo benali tum thakrai bulote kupson se BJP ya candidate phan ke pare ladak bang ke non du bang ekado karbi tum stame ki matha chisik dang lo ladak isive dalam lo koma si ke haye candidate ma koma long si muluk pigong ma phala dak si kado kabe karbi ra tum stame alang tum jokko office tame alang tum stame ke jok do lam ke nalo isia political identity do ala so identity pang bobe ji pha koisem ba karbi ra tum an ke isive lo la so monit jitu communal la monit
জাতি কত যেটো কমিউনিয়াল কে বানা বাং ফাটকে ভোট কে পিপেল লাগে ডিসাইডেড লো Mayalong bang ingkoy BJP pen Congress along kachepo odun ani marliatum kachethana tengke BJP sarkar pen thangta kerap longli Arunodoi punon LPG punon thangta akerap kilong dun dia joinisi nilitumke ripa arjana longsi vote joko busi chethan Pini nale tu Congress no ako BJP pen na kichidun tu ko pia thelo Ada ni kan po BJP cari dat pen ale tum soal tum han pena na kerap pilang ni tum long dum malong dum de Arun scheme gas ake jo pen ki pilai long dum malong de long de tenon ba kenal tum ma phan lo vote ki jogi ke ripak phan lo Dolamara pen Arjison Rongphar Karbiang Long Lai Lakha Cleaner Cap Habar Kihat LAC along BJP asong pen Karjab Duna Bangphu Dorsing Rong Hangaphan Mahamaya constituency penta ki ongdum avot pen ke pahaidun vekjia phanpura EM Lunsing Terona hin pen dode sangse break jam polling station along vote ke hangpidam Assam along rialong Nangkeleji Krep Ho Angdeng Assam Assembly election Therepo niphai inkoira troxy lapen ingkung hini jangmipo niphai isi Ketho mangkung jangmi poni phai trok arnisi apor piponlo Asamalong rialong kado kave pangrum petpen MLA anghoi pharo isira inkoira trok do Lasuang bongpen Karbianglong district alongta long pli adimpen MLA anghoi aparman election paduponpo Bangso election kache pahaidun vekja phanpura prek jam rat chari asongatumta dode sangse vote keregamai padopon bomlo halpu lakha craner cap Hauraghat mate Habar Kihat LAC along penke BJP asong pen MSC Dorsing Ronghangaphan ticket pipon det penapi Habar Kihat LAC kaparlo kedo anna constituency alongta BJP asong atum kache pahaidun vekje aphan dode sangse vote kerek mate kihang pidamamai padopon bomlo Lasuang bongpen Mahamaya constituency AEM Lunsing Teron setami Habar Kihat LAC along kedo anna constituency ang bongpen Alanglia constituency Mahamaya pensi ki ong nai avot kapalong dun vekja phanpura amek ano jangje dode sangsesi Mahamaya constituency angkang kedo an polling station along BJP Mondal Committee Yuva Morcha Mohila Morcha ST Morcha lapen BJP asongja pia tumpen chelangrap toisi MSC Dorsing Ronghang aparman vote ki hangasai padopon bomlo Denarong pen Bikram Teron Karbianglong live Kiramtang Therepo ni phai krep pli arni katsa mate KATSSA amaipu Hemendro Kathara hinpen kihang MLA election aprang borpung ka chelengana thu dolong kewak nangselam piponang jibu alam Karbianglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang Abirta Longdunsi Tim Karbianglong asongja mate ari sanghua tumaphan pinkhat ponsi adimalong an kahum ridam Nilip Arlo, Jasimet Borpung Anatu, Arnivang Bang Haro Sosea Munut, Kedam Kebang, Kachileng Kisung Nangaputak, Chini Dunsi. Katsa Mate KATSSA Amaipu, Mohendro Kathara Hinpen, Dolong Kebak, Kejang Thang, Election Aprang, Nang Selam Bipon Vek Nang Jipu, Kaning Jalam Putak, Karbianglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang, Ahinpen, Arjudun Longsi, Aria Sanghuatum, Rarasai Klembang, Komol Singh Timong, Bida Teron, Abarim, Nili BJP Mondolamaipu, Prodip Pangcho, Rarasai Klembang, Dimol Inti, Katsa Akongchunbang, Martin Katharlapen Matthew Togbia Tumaphan, Kapin Khara Tengsi, Adim An Humri Dampen, Kelangchari Padodamlo. Lapen Pena Penamat, Dolong, Kahenu, Kaselam Ponjia Phan, Lamchak, Pitikanglo. Halapu Raratum Kaningje Pona Tengke, Kedam Tangaja Keding Plui Aning Kampen, Nilip Ahawar, Jasimet Borpung Pen, Tarapong Anatu, Kedamato Waralong, Penang An Tengpia Dolong Do. Bunda Aningkan Kedo Parpig Lojok, Non Ke, Thu Etsi, Jang Tangan Pinlo.
lasi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghanga Hinpen non ke bangjilang arni ke dolong nangselam pipon chit setame thengpia dolong kalira RCC adolong le nangselam pipon asonte mesenji pusi kachoningri paduponse kedam tangarni CEM Tuliram Ronghanga Hinpen nilip arara tumaphan kanghon kangjin solapen kachirap chito kipidun theka porta kurwang thulapen kachuro pajir ponrinti Choki holapen Sonjit Kro Karbi Anglong live kedam tang nini aprang Nilitum bang plikebra pho Karbi Anglong Youth Congress Committee claim bangatum BJP along kachapa ogdona phuthak KAYCC amaipu Sukur Singh Kro angkur kabialam social media along kaningje thabara phuthak nilitum sodak pen pinrem lupusi Komal Singh taro pachini pon Sukur Singh Kro nilitum aphan Karbi Anglong Youth Congress pen kesor tang abang phwa tumlo pu kapang dake angkur kabialam pusi Komal Singh taro ningjepon Halapu Sukur Singh Kro ahin pen karbo pona lamthi Komal Singh taro lamklar kachipi pona puthak ilitum arju ponsina Ipini ni thang sami kolom Singh taro thantarang lese pamena pilo dili phana puke expel tang secretary bisini phan pen anang golo lasila sab puthak tani lo mobile se la bali phan appointment ko piani manang pi lapen ko piani ma lapen keda ni tum activities ke ko piani ma sab dak ma balance ko la bali la ka hai Sukur Singh Kro arang sini pan appointment api web lapan jail secretary juga arang ni pan dasina dia nili pan cikoli ni kan thama pan pun asal aku tak arang ni sini pan eron appointment api do lapan nili sambo do pan sa arang ni se appointment di piang se do dakai asal aku tak pen arang ni ada Sukur Singh Kro enrollment api tu pilih je arang kacip tu arang ni kacir arang ni waktu lapan presiden arang ni amit hang asing Indonesia ada weta arang ni met hang non tinggi ok yang sana dikiri son si arang dige nili tu mana bakta nang tu ge arang ni chot de pe asai do athe arang ni ge do presiden budang te arang ni asing Indonesia ba arang ni hawet ke arang sini bang do asal puthak si nili tu pini arang ni tu pan enrollment awe bai ni ti abe puna puthak ke Sukur Singh Kro ani ye chithrak nai lapan nili tu mehin sabe kendrem do Sukur Singh Kro alang liki inut Karbi Anglong Youth Congress Committee along amai phupu arpu kachichini ne joini si ahok he alamta ningje tapara lokuta Komal Singh taro hinpen karbo padupon Resonance report Karbi Anglong live tangte pinia Abirta kira ponsi kangtoniklo dome thagme arni kimi